Sì vabbè, c'è bisogno che ti metti la tuta da... ...da coso, eh? Da elicotterista, cristo! C'ho tanto degasco! È Dani, con il fucile da cecchino che spara dai filetti! Dani, stai calmo! Vai, ci sono! C'è una ladra! Ma che cazzo! È stato... MINGHU! Non sa, fregano la bandiera, te la fregano! È ok, io esco, eh? Muoviti, cambia! Vai, sali! Non mi fassati! Ecco! Prima aspetto che riprendo un po' di vita! Buttati col parecadute, Axel! Eh vabbè, c'è l'altro stronzo! Col parecadute, cozzo! Eh vabbè, c'è l'altro stronzo! Cerca di resistere! Cerca di atterrare vicino a sto qua! Sì! Eh vabbè, va sul carro! No! Adesso non ti caga! No, invece... Guarda, guarda, vuole salì! Vuole salì su di te! Salì! Vai in piano! No, c'è il ponte! C'è il ponte! Cazzo! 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 Cocesso! E guarda questo come gioco Guarda questo Chi è? Un piccolo incendio Giretti Che esaltato Ok ok Ci sono Subito ci sono andato No No Scendi scendi Porco Oddio Ci sono subito No Cambia Dobbiamo cercare Dobbiamo cercare di distruggere I cosi I mezzi corazzati Grazie Vabbè primo Al tetto alla cosa aerea Vola piano Vola piano Dai dai Vai Dai dai ci sono Dai scendi Vola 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 Cazzo Scendi un par di coglioni C'era piena di roba in mezzo per la terra Scendi cosa Scendi Far scendere Non proprio soccorare la bandiera Mi inculano a sangue Con le spirapolveri Cazzo Non vuoi sponare il tuo cazzo delicottero Vai Axel No Figlio di puttana Cazzo Occhio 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 Uscire fuori dai coglioni Uscire Uscire Esci Sta fermo Non muoviti Ah ok Sto scendendo forse Uscirà di sicuro E' sceso E' sceso Ecco Spawn Axel Cosa fai Lasciateci sta cazzo di pagnia No Vai sulla bandiera Veloce No E se la fotte l'altro Un attimo Che forse se la fotte lui Un attimo Un attimo Un attimo Sta fermo E' nella fogna quella merda Porca Vecchia No Porco dio quanti sono Madonna quanti sono Cazzo che nervoso Merganci sono i compagni di squadra stronzi Eccolo No No come si fonde Sare io al copino Perché? No Sare io al copino Uscire Curi Sto arrivando Curi Te va a Cazzo Curi cazzo Uscire Ecco dai Io ho cambiato Muoviti Un altro cazzo Un altro cazzo E' uscito E' vabbè Sono Sì Alla fine C'è la gente qua No Cos'è? Cos'è? E' stato Robicato E dai muoviti che non c'è Non c'è quasi nessuno Scende No no ma mi Scendi Scendi E' vero sto spruzzo col quad Il girore dell'inferno siamo qui Questa sfida di merda Ma quando spawnano un delicocchio Eccolo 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 Vai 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 piano Vai piano Ok Ok dai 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 scendi sei tu un gusca veloce con la spazio sul tuo nel tubo devi restare la bandiera attento sei stato a sparare sono greppato eccolo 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 dai muoviti dai muoviti di cattiveria oh no c'è il panza cristo prima distruggiamo il panza cristo sennò ti fotte sto c***o vai esponoten muoviti dai dai muoviti che prei custodita la bandiera dai dai non è di nessuno no è di nessuno muoviti no no spara spara che c'è un attronzo saliiiire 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 no ma perchè è andato fatti restare cazzo dai go sei oh uff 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 e in più ce l'avevo la bandiera cazza qualicare sei morto perchè perchè c'è uno che mi ha culato da dietro no l'altro strozzo guarda ce l'ha lui l'elicottero allora ti dico quando metti il copilota che spono sull'elicottero ok ora metti il copilota dimmi ora vai veloce veloce vai vai scendi vai piano vai scendi ma perché guarda un minuto quasi un minuto per far spawn al viper un minuto vai ecco dai di cattiveria ultima possibilità ora va la spacca dai questo anche paracadutisti dai guarda quanti c'è dentro guarda quanti c'è dentro anche se sopravvivi io crepo scendi vai a prenderla no ma sto figlio di puttana per la revisita due chilometri mi ha preso com'è possibile perché non si fa i cazzi suoi ok l'ho presa l'ho presa adesso ce l'ho in culo ce l'ho sia davanti sia indietro ma va non è possibile non è chi ce l'ha chi ce l'ha chi l'ha presa vai grì vai grì ti proteggo io vai vai non te no sono morto però ti ho fatto guadagnare un pochissimo tempo vai mi sento morto ti senti morto sono morto ti credo oddio non ci credo oddio non è possibile mi serve un respiratore vabbè ci ma dai dobbiamo farcela dobbiamo farcela oh servono altri due giocatori servono altri due giocatori vabbè grì e poi chi altro può venire veni che mica fai ma dove stai ti piace cazzo è troppo bello io ci sono già dai muoviti muoviti vite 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 schnell siamo tre contro tre loro sono tutti dei nabbi dai muoviti giù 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 se hanno l'elicottero non posso scendere mi ammazza ah chi dai muoviti se non ammazza porco giù da più l'asta dai te l'ho detto muoviti che cazzo fai è morto l'elicottero è morto fa una fa una cazzo nooo dai grì vieni muoviti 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 grì ti vogliamo bene dai entra dai grì muoviti entra è un ordine prima che questo stronzo se ne vada se no non farai mai sta sfida nella bandiera nooo mi hai messo col quad è sponato dai muoviti muoviti vite vite dai vabbè loro sono tutti in abito hanno uno di livello 99 88 solo scendi corri un po' più vicino no mi raccomando capito non potevo rischiare di andare su per i paesi della luce veloce veloce cazzo nooo figlio di puttana nooo io te l'ho detto più vicino questo è colpa tua cazzo c'entra perché tu mi hai aspettato proprio per la salida cazzo vai dai dai veloce veloce scendi veloce dai veloce mi sei schiantato quel nabbo sali sali troviti cazzo sali elicottero di merda esattamente sotto io non ci credo decida sta merda dell'ordino fa il culo ma dove è andato a fine che c'è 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 l'avoc muoviti muoviti c'è la tempesta pure silenzio e sarà più difficile per loro individuarci prima panza muoviti no cazzo che testata epicloll scendi oh dio dai scendi vai vieni muoviti non che cazzo ti ridi muoviti no perché non si fa i cazzi suoi sto figlio di puttana perché cazzo era appena arrivato pure troppo lol troppo lol buona veloce muoviti ammazza sali veloce cazzo muoviti veloce no io non ci credo vai che hai salito quell'altro guida perché hai sceso distruggiamo il panza vai si è fatto un po' di male merda dai muoviti sali sull'elicottero sali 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 cazzo vai vai via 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 dai dai portala coglione che cazzo fa la di puttana lo stronzo veloce eh ma dire anche tu metti sta bandiera ah non uccidete l'altro con la bandiera se no non la posso piazzare eh no dobbiamo ammazzare prima con lo strozzolare eh dobbiamo ammazzare prima con la bandiera eh dai prenderla eh io no aspetta no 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 riscendo un attimo è spiacente non ci credo per pure la musichetta ci sta cristo adesso arriva la sfida più impossibile degli ultimi 50 anni dai green e drac dove stai drac chi cazzo ah ecco di qua chi è che la devi portare a sta bandiera dai ammazzate edo ammazzate aspetta che li sto uccidendo qui dai sbrigate non è morto non ci credo dai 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 vieni qua è morto è morto è morto ti resta ti resta così mi dai l'aiuto dai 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 aiutami a riportare in base vieni qui con me allora cazzo così fa il doppio è più veloce cosa dobbiamo fare axel oh cazzo ce n'è uno eccolo eccolo c'è un segnalatore ok l'abbiamo ripreso l'abbiamo ripreso c'è un segnalatore c'è un segnalatore è proprio nostro adesso prendiamo i veicoli nemici ma tipo che cazzo andiamo andiamo aspettami ecco ecco posta aerea si ho sbloccato GRADE Sijo GRANDE non crepa vabbè è bella minchia che cazzo c'ha da dirgli a sta mimetica comunque è arancione e nera pensavo fosse l'ossero quella rossa e nera con i pochetti di battaglia seー posta aerea fatta se No, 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 no.